الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي جعل هذا اليوم عيدا للإسلام، أحمده وأشكره على كمال إحسانه وهو ذو الجلال والإكرام، وأسأله الهداية والتوفيق على الانقياد لدينه الإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Alhamdulillah, Maha baik Allah yang masih mengistiqomahkan kepada kita semua nikmat Islam, nikmat iman dan ihsan, sehingga kita dapat melaksanakan berbagai macam aktivitas ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Semoga dengan bersyukur kepada Allah, nikmat berupa Islam, iman dan ihsan tersebut Allah tetap istiqomahkan kepada kita semua sampai kita semua kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat yang indah, salam yang terbaik, semoga Allah Subhanahu wa taala selalu melimpahkan dan mencurahkan kepada junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Suara takbir menggema di seluruh penjuru dunia seraya memahagungkan dan memahabesarkan Allah Subhanahu wa taala. Jikalau saja kalimat takbir tersebut mewarnai hati kita, maka hancurlah seluruh penyakit-penyakit yang ada dalam hati kita. Kalaulah saja kalimat takbir itu benar kita fahami, benar kita rasakan, maka sesungguhnya kalimat takbir itu seperti yang disabdakan oleh baginda Rasulullah SAW, bahwa kalimat takbir kebaikannya mengalahkan seluruh kebaikan langit dan kebaikan bumi. Maka jika seorang hamba bertakbir di hadapan Allah Subhanahu wa taala satu kali saja, maka kebaikannya memenuhi seluruh 7 penjuru langit dan seluruh 7 lapis bumi. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima semua takbir yang telah umat Nabi Muhammad SAW lantunkan semenjak maghrib sampai hari ini dan kemudian 3 hari ke depan. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada baginda Nabi Muhammad SAW untuk mengikuti millat Ibrahim Hanifah, sebagaimana yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nahl ayat 123. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma awhayna ilaika an ittabi' millata Ibrahim Hanifah. Kemudian kami wahyukan kepadamu, hai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikutilah millah Ibrahim yang lurus dan benar. Millah Ibrahim adalah prinsip hidup Nabi Ibrahim alaihissalam. Millah Ibrahim adalah akidah dan ketauhidan Nabi Ibrahim alaihissalam. Millah Ibrahim adalah akhlak baginda Nabi Ibrahim alaihissalam. Hanifah adalah jalan yang benar di sisi Allah, jalan yang lurus, jalan yang terbaik menurut Allah, dan jalan yang indah di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala.
Maka wahyu dari Allah Subhanahu wa taala tadi yang difirmankan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seharusnya pula kita selaku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengikuti millat Ibrahim hanifa, agar kita semua menjadi hamba-hamba yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Prinsip Nabi Ibrahim alaihissalam adalah prinsip-prinsip ketakwaan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sikap di mana mau, siap dan rela berkorban di dalam menaati semua yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka jikalau kita memandang kepada diri kita, sudah seperti apakah pengorbanan-pengorbanan selama ini yang kita lakukan? Apakah yang kita lakukan dari pengorbanan-pengorbanan itu hanya untuk memenuhi nafsu syahwat kita saja? Apakah pengorbanan yang kita lakukan dalam aktivitas kita itu hanya untuk memenuhi keenakan saja, kenikmatan dunia saja? Ataukah sudah pengorbanan-pengorbanan dalam setiap aktivitas kita itu kita arahkan untuk menghamba kepada Allah Subhanahu wa taala? Hadirin rahimakumullah, maka mari kita contoh pengorbanan-pengorbanan yang dilakukan oleh baginda Nabi Ibrahim alaihissalam di dalam menjalankan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala, dan itu menyebabkan derajat Nabi Ibrahim alaihissalam sangat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, ketika Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada baginda Nabi Ibrahim alaihissalam untuk menyebarkan agama Islam, agama tauhid, agamanya Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika itu diancam oleh Raja Namrud untuk dibakar hidup-hidup. Maka tapi Allah menolong Nabi Ibrahim alaihissalam. Allah menyelamatkan Nabi Ibrahim alaihissalam dengan berfirman kepada api untuk menjadi dingin yang menyelamatkan Nabi Ibrahim alaihissalam. Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wahai api, jadilah engkau dingin yang menyelamatkan Nabi Ibrahim alaihissalam. Sikap mau, siap dan rela berkorban di dalam menaati perintah Allah, menyebarkan agama tauhid, agamanya Allah Subhanahu wa taala, inilah yang menyebabkan kemuliaan yang tinggi Nabi Ibrahim alaihissalam di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada baginda Nabi Ibrahim alaihissalam untuk meninggalkan Ummina Siti Hajar dan baginda Nabi Ismail alaihissalam di Makkah, ladang tandus yang tiada sama sekali penghuni di dalamnya, bahkan binatang buas tidak bisa hidup di sana. Ya Ibrahim, aina tadhhabu? Kalimat ini ditanyakan oleh istrinya tercinta, yaitu Ummina Siti Hajar, kepada baginda Nabi Ibrahim alaihissalam. Wahai Nabi Ibrahim, hendak kemana engkau? Wa tatarabba fi hadzal makan al-qafri alladhi la anisa fihi wa la samir? Tegaknya engkau, tegakah engkau meninggalkan aku dan anakmu ini di ladang tandus yang tiada sama sekali penghuninya, bahkan binatang buas tidak bisa hidup di dalamnya? 3 kali diulangi pertanyaan ini oleh Ummina Siti Hajar. Tapi jawaban yang ketiga untuk pertanyaan dari Ummina Siti Hajar adalah Allahu amaraka bihadza. Barulah dijawab oleh baginda Nabi Ibrahim alaihissalam, qala na'am, apakah Allah yang memerintahkanmu untuk melakukan ini wahai Nabi Ibrahim? Maka dijawab oleh Nabi Ibrahim, iya benar. Kemudian berkatalah Ummina Hajar, idzan la yudayyi'ana Allah. Kalau Allah yang perintahkan, kalau Allah yang memerintahkan ini kepadamu wahai Nabi Ibrahim, maka niscaya Allah tidak akan menyia-nyiakan dan menelantarkan kami. Inilah bukti kebutuhan kita kepada Allah, di dalam bergantung kepada Allah.
seperti halnya Nabi Ibrahim alaihissalam, seperti halnya Ummina Siti Hajar, seperti halnya Nabi Ismail alaihissalam, bergantung penuh kepada Allah Subhanahu wa taala dan mau siap rela berkorban di dalam melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Yang terakhir, syariat dan kisah yang selama ini kita dengar dari seorang Nabi Ibrahim alaihissalam adalah ketika menjalankan perintah Allah, yaitu mengorbankan putranya, yaitu Nabi Ismail alaihissalam. Hadirin yang dimuliakan Allah, jikalau kita disuruh memilih, harus kita atau anak kita yang duluan mati, maka kita akan memilih kitalah yang terlebih dahulu. Jikalau harus disuruh memilih, manakah yang dikorbankan, diri kita kah atau anak-anak kita kah, maka kita akan berkata akulah yang akan berkorban itu. Tapi tidak untuk Nabi Ibrahim, lebih tinggi dari itu semua. Apapun yang diinginkan Allah, apapun yang diperintahkan Allah, semua akan dilaksanakan oleh baginda Nabi Ibrahim alaihissalam tanpa ada pilihan sama sekali pada diri Nabi Ibrahim alaihissalam. Namun hal ini menyebabkan kemuliaan-kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi Ibrahim alaihissalam dan keluarga yang begitu dahsyat yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah, baginda Nabi Ibrahim alaihissalam mendapatkan gelar kekasih Allah dengan pengorbanannya untuk ketaatan terhadap perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka kami berwasiat kepada diri kami dan kepada kita semua, mari kita perhatikan seluruh aktivitas kita. Sudahkah pengorbanan waktu? Sudahkah pengorbanan tenaga, pemikiran, pengorbanan perasaan terhadap aktivitas-aktivitas kita arahkan kepada Allah Subhanahu wa taala? Jikalau belum, maka mari kita arahkan semua untuk Allah Subhanahu wa taala. Semoga dengan demikian kita semua menjadi hamba yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kesehatan, keafiatan, keselamatan, keberkahan dan haji yang mabrur, haji yang makbul kepada semua saudara-saudara kita yang sedang melaksanakan ibadah haji dan umrah. Semoga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita semua dapat melaksanakan ibadah haji dan umrah. Bagi yang belum melaksanakan ibadah haji dan umrah, semoga Allah Subhanahu wa taala mengangkat tinggi derajat umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengikuti millat Ibrahim Hanifa. Semoga Allah Subhanahu wa taala mewafatkan kita semua dalam keadaan husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi a'ada al-'id wa karrar. Ahmaduhu subhanahu an khalaqa wa sawwar. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, شهادة يثقل بها الميزان في المحشر وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الفائزين بالشرف الأفخر. أما بعد، يا عباد الله اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى الله عنه وحذر واعلموا أن الله تعالى صلى على نبيه قديما
قال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد خير الخلق صاحب الوجه الأنوار وارض اللهم عن كل صحابة رسول الله أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر الله